Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита, хвдус зыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Агӏамта, агӏаншараква, ауагӏа радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Хӏрадиопрограмма хабар айшысквакӏла хӏалагитӏ. Ужвыгьи хӏреспублика апхьарта автопарк йалахӏатӏ. Йагӏвсыз-ахваша 13 автобус шӏыцкӏ рцӏапхаква акыт апхьартаква рунашвачпагӏвчва йриттӏ Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид. Арат автобус шӏыцква йажвыз йа ауыжвгӏанчӏви тахъыраква йрыкваргӏапсхымыртара асабиква аланкъвыргарныс йрырттӏ ареспублика 13 кыткӏ апхьартакӏ. Темрезов Рашид ацӏапхаква зитыз аунашвачпагӏвчваквакӏ рапхьартаква рыхъазла арат йапхъахауа автобуста йрадзатӏ. Сынчӏва арчӏаджьара дуква йъарылагаз Йыгьдза Назир йыхьыз нкъвызгауа Хъвыжвду апхьарта асабиква датшагьи йыргвыргъьарата ари апш автобус шӏыцкӏгьи ацӏапхаква аунашвачпагӏв йылквнадыргатӏ. Ауыжвгӏанчӏви стандартква йрыквыргӏапсу квчӏварта 24 зму арат автобусква цкьата, пшдзата асабиква аланкъвгара акӏвымкӏвагьи ауат ртынч нкъвгари ршварагӏварадари йрыквыргӏапспӏ, йгӏалайкӏгӏатӏ Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид. Россия правительство йгьи «Единая Россия» партия йыргӏаджвыквцӏарата асквш 2016 уагӏалагата йпшцӏыцӏуа апхьарта шӏыц зхьзу апроект апкъ итата ари йцӏыхъвахауа абыжь сквша руацӏа Къарча-Черкес апхьартаква автобус шӏыцта 190 радзахьатӏ. Абаза муниципал район администрация апны асовет алачӏвара акӏвшатӏ. Ауи апны асквш 2022 агӏарбараква йырлапшхтӏ. Арат ауысква йъарылапшыз Абаза район ахъада Архагъв Къвырман дапредседательыз асовет йауацӏыху алачӏвара йалан промышленностьла, энергетикала, транспортла Къарча-Черкес Республика аминистр йхъвдаквцӏараква зырхъйауа Агӏап Мурат, ауи йтарагылагӏв Гьадыгв Аслан, Абаза район администрация ахъада Кӏвыждза Руслан, МВД Хӏабаз хъвшара аунашвачпагӏв Джьантемыр Руслан, Хӏабазла арайон прокурор Къазанокъва Артур, Абаза муниципал район адепутатква рсовет, Абаза район администрация ахъада йтарагылагӏвква, Абаза район администрация апныла ажвлара совет апредседатель Шай Фатима, акыт гӏаныршараква рхъадаква. Апхъапхъа ари алачӏвара йалакваз МВД Ахӏабаз хъвшара аунашвачпагӏв Джьантемыр Руслан асквш 2022 ауацӏала йакӏвшаз рынхарала отчет йчпатӏ. Асквш 2022 ауацӏала Абаза муниципал район асоциал-экономика тшауацӏыхра агӏарбараквала дгӏачважватӏ Абаза муниципал район ахъада Кӏвыждза Руслан. Ауи йгӏачважвара апны йапшым анархараквала, згӏвадарахчарала, арыпхьарала, культурала, социал сферала, кытмлыквырхӏарала, уыхварала арайон администрация анхара дгӏаквчважватӏ. Арайон администрация ахъада арайон экономика анархара щардалагьи йрылшаз шмачӏым, апхъахькӏьалагьи уыс чпачӏвыта йырпыруш щарду гӏаликӏгӏатӏ. Йара ауаса Кӏвыждза Руслан Абаза район атшауацӏыхрала цхърагӏарата йгӏадзауа ахъазла ареспублика ахъада Темрезов Рашид аразыра ажваква йзынайырхатӏ. Адепутатква администрация ахъада йотчет йшарыразу гӏархӏватӏ йгьи ауи анахвра зымгӏвагьи напӏы азыщтӏырхтӏ. Йагӏвсыз ахваша Акъральыгӏва филармония апны Къарча-Черкес Республикала арыпхьагӏви абжьагӏви рыхьыз зхъу асквш гӏахътра акӏвшатӏ. Агвыргъьахъв йалан хӏреспублика аунашвачпагӏвчва, арыпхьара збзазарахаз агӏачӏвагӏгӏвчва йгьи хӏреспублика йапшым арайонква йгӏартыцӏыз абанпара пхьадзарала арыпхьагӏвта йынхауа ауагӏа. Йгӏайззакваз тшырзынайырхатӏ хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид. Ауи йгӏаликӏгӏатӏ хӏкъраль апрезидент хӏызту асквш арыпхьагӏви абжьагӏви рыхьыз ахьицӏаз ари агӏачӏвагӏа ахв шщтнахуаш йшазхъайцӏауа. Ауи атшын абанпарала арыпхьара йалу 14 тгӏачвакӏ арчвхъвагаква рквнадыргатӏ. Ауат йрылапхьадзапӏ Албыргӏан йауу Хӏамыкъваргӏа. Псыжв йапхъахауа агимназия аунашвачпагӏв Квырш Сусана Къарча-Черкесла ауагӏахъа арыпхьарала агӏатгара зму аквплацӏа лквнадыргатӏ. Арыпхьара аветеран Апса Екатерина аразыра сальамшвъакви асогӏакви лнапӏыцӏарцӏатӏ. Айсра патриот бжьара амыз апкъ йтата йгьи «Афыр йпарта» хӏва йызхьзу Россия уацӏала йакӏвшауа аакция йацыркӏуата Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа Хъвыжв-Чкӏвын апхьарта апны ркытлагӏв, абашта айсра ду йаладзыз Пез Рауф Ахӏмад йпа йыхьыз нкъвызгауа апарта гӏахъыртӏытӏ. Йагӏвсыз амыз асабиква рпатриот бжьарала Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа Хъвыжв-Чкӏвын апхьарта уыс бзи щарда акӏвдыршатӏ, арайон анкъвакъвра щарда йрылалтӏ, апхъагылараква гӏатыргатӏ. Март агӏбагӏан абзыльхвагӏаква ахӏвахӏвраква рзынадырхитӏ, асогӏаква рквнадыргитӏ. Россия Федерация акоммунист партия йгьи «Россия агвыгъара» зхьзу хӏшӏыпӏала йынхауа апхӏвысква радкӏылара йалакву Нагӏвай район апны гвыргъьахъв пшдза дыргалтӏ. Ауаъа йгӏадрайгватӏ Украина йакӏвшауа йазалху операция йалу ачкӏвынчваква ртгӏачваква. Уахьчӏвала ауыжвгӏанчӏви бзыльхвагӏаква рбзазара ащаквгылща апны щарда тшапсахтӏ. Ауат рпачва, райщчва, рхъапщылаква рпсадгьыл ахчара йазгылтӏ. Анчва, айхщчва, ахъапщылаква рцриква йырхъгвыргӏвауата ргвы йтшауа алахӏвараква ажвала йгьузыхӏвушым. Агвыргъьахъв асасчва, адгалагӏвчва гватра ъарзалырхыз шыргвапу, Украина йаъу ачкӏвынчва цхърагӏара дызрадзауа агвалымсква зымгӏва йшырзырасу гӏалыркӏгӏатӏ. Агвыргъьахъв адгалагӏвчвагьи асасчвагьи ртгӏачваква тшырзынадырхатӏ, хвду шрыквырцӏауа йгьи згӏвадара багъьа шырзыртахъу рхӏватӏ. Украина йакӏвшауа йазалху операция йалу хӏачкӏвынчва йрыцыркӏуата щардала йапшым нархара зму ацхърагӏара уысква адыргалитӏ. Дукӏ мцӏуата Черкесск апны йакӏвшаз аджьармыкӏьагьи ззадыргалыз йара ауи ашвхӏаусыгӏв акӏвпӏ. Черкесск Первомайск аурам апны йаныргӏалыз аджьармыкӏьа йыртиуаз зымгӏва адгалагӏвчва дара рнапӏквала йырчпатӏ. Хӏреспублика йтабзазауа ауагӏахъаква йырмацӏаулауа арызкъква зымгӏва гӏарбан. Акъала абзазагӏвчвагьи йазгӏашыкъта йхвгӏун. Ари аджьармыкӏьа адызгалыз «За наших» хӏва йызхьзу агвып ракӏвпӏ. Ауат дара ртахъырала, йырлъакӏьуала СВО йалу хӏачкӏвынчва йырцхърагӏалитӏ. Ари аджьармыкӏьа йгӏатнырхуа зымгӏвалагьи хӏсолдатква ззыбжу алырхвгӏуштӏ. Анбжьагӏвчва, швара ахабар айшысква шврыздзыргӏвытӏ. Хӏрадиопрограмма ари йгӏанхахыз азаман апынгьи швахӏрайгвитӏ уарад пшдзаквакӏ шврыздзыргӏвныс. Цӏыхъ сгӏабнурхуа гӏасбырбан, сгӏабыргвыгъан бзи сбырбан, бымгӏва смаухуа-быцӏтӏ бара, сквшыкӏ сазыпшгӏитӏ са бара, бымгӏва смаухуа-быцӏтӏ бара, сквшыкӏ сазыпшгӏитӏ са бара. Са аурамква снарбжьапшитӏ, спхыцква брылата йсыршитӏ, сбзыпшгӏитӏ сцӏритӏ ахъарагьи, ма быгьсаухуам зджьарагьи, сбзыпшгӏитӏ сцӏритӏ ахъарагьи, ма быгьсаухуам зджьарагьи. Ей, баба, Фатима, сгвала сгвыгъара сдуней, ей, баба, пхӏвыспа пшдза, гӏасырба бымгӏва мадза. Сгвы ахъвпидауа са, гвы гьсырмачӏуам бхӏальапса, адгьыл сыкву бара сбызпшуа, спахь бшгӏаншахуа шхъасцӏауа, адгьыл сыкву бара сбызпшуа, спахь бшгӏаншахуа шхъасцӏауа. Йдыр слашара баратӏа, шгӏацӏтуа сынасып ащъа, йдыр сбзибара ба бъаным, сылахь бзиракӏгьи шаным, йдыр сбзибара ба бъаным, сылахь бзиракӏгьи шаным. Ей, баба, Фатима, сгвала сгвыгъара сдуней. Са схъахьла сылахь-мгӏва амадзаква снарбауазшва, щта араса псайспа са сынцӏра сшымгӏвайсуаз, слымгӏвадзакӏва ба бгӏаншатӏ мшкӏы са спахьла. Арса са бгӏасыквлапшын хадза пшкадза пшкадзата, са сдуней насыпла бнур йарчӏвуа бгӏакӏкӏатӏ марата. Хъызла бсызгӏайтӏ, бгӏалалтӏ сынцӏра, былахъаква сгвыдырпхауа, йкъагӏитӏ уахьчӏва хӏгвала пшдзаква, ашва абжьы кьахвдза йгауа. Хъызла бсызгӏайтӏ, бгӏалалтӏ сынцӏра, былахъаква сгвыдырпхауа, йкъагӏитӏ уахьчӏва хӏгвала пшдзаква, ашва абжьы кьахвдза йгауа. Хӏйачӏва нур кӏкӏауа. Снайтӏ бахьанула са бара сбызхъвыцуа, ахъвлапын надзата хӏанйара сызцышуа. Йгвапӏупӏ бара былапш хъапшкӏадза йгӏасхьысуа, сгвы пахьыла сайнасра ауи цпхызква срылцӏуа. Са йасхъаситӏ сыпшдзагӏвы, нашабан хӏа хӏбзибара, йхькӏвитӏ абан шахӏатта хӏылахь айачӏва лашара. Хъызла бсызгӏайтӏ, бгӏалалтӏ сынцӏра, былахъаква сгвыдырпхауа, йкъагӏитӏ уахьчӏва хӏгвала пшдзаква, ашва абжьы кьахвдза йгауа. Хъызла бсызгӏайтӏ, бгӏалалтӏ сынцӏра, былахъаква сгвыдырпхауа, йкъагӏитӏ уахьчӏва хӏгвала пшдзаква, ашва абжьы кьахвдза йгауа. Хӏйачӏва нур кӏкӏауа. Са йасхъаситӏ сыпшдзагӏвы, нашабан хӏа хӏбзибара, йхькӏвитӏ абан шахӏатта хӏылахь айачӏва лашара. Хъызла бсызгӏайтӏ, бгӏалалтӏ сынцӏра, былахъаква сгвыдырпхауа, йкъагӏитӏ уахьчӏва хӏгвала пшдзаква, ашва абжьы кьахвдза йгауа. Хъызла бсызгӏайтӏ, бгӏалалтӏ сынцӏра, былахъаква сгвыдырпхауа, йкъагӏитӏ уахьчӏва хӏгвала пшдзаква, ашва абжьы кьахвдза йгауа. Хӏйачӏва нур кӏкӏауа. Хӏйачӏва нур лашара кӏкӏун са схъахьла, сгвымгӏвадзакӏва ба бгӏаншатӏ мшкӏы са спахьла. Абан, усгьи са йсызгӏайтӏ ахъвлапын квайчӏва. Ацх лащцарагьи хӏызпшуазапӏ анапӏква цхӏашвдза. Уара сыпшдза, са сбзибара, йсчвызгъычыз ласдза, уса йгӏасахӏкъванчагӏарата хӏанакӏвшвуз йсыцӏубуз уара. Абзибара са йуызсыму йаумтӏуашта мгӏва угвапныгьи, скаурышвта уджвыквылхуашта зынзаджвыкӏгьи шгӏата. амшва са сгвы. Уара, уара, уабаца, уара, са схъазынгьи сбзазушым уачӏвы. Уара, уара, уабастын хъара, зны усызгӏайх, са сыпшдза тӏакӏв ласы. Са йыздырхитӏ ажвгӏванд йапшу, уылаква пшдзадза апхъа, сышрымхӏву сырбапхьадза, уара угвы йтакву гӏасдырбауа. Зымгӏва рацкӏыс бзи бызбитӏ хӏва йанухӏвуз уара пшдадза, са йазхъасцӏун адуней марамкӏва датша нуркӏгьи шымкӏкӏауа. Уара, уара, уабаца, уара, са схъазынгьи сбзазушым уачӏвы. Уара, уара, уабастын хъара, зны усызгӏайх, са сыпшдза тӏакӏв ласы. Уара, уара, уабаца, уара, са схъазынгьи сбзазушым уачӏвы. Уара, уара, уабастын хъара, зны усызгӏайх, са сыпшдза тӏакӏв ласы. Абаза хъацӏа хъацӏара йалапӏ, адуней дзыкву бзирапӏ ауи. Анбжьагӏвчва рпны ауи хъыхчара йымапӏ, йакъыль гьарыдзуам ауи зджьарагьи. Абзираква уымазтӏ, абаза хъацӏа, бзирала зыхьыз ауагӏа зырхӏвауа. Згӏвадара уымазтӏ, абаза хъацӏа, зунашва пшдзата хъара йдзыргауа. Ашуарад акӏрагӏатӏ абаза хъацӏа, ажьура дыцӏа дгьгвышым заджвгьи. Асрычвгӏвагьи дылазтӏ абаза хъацӏа, ахьта сащитӏ хӏва дгьихӏвушым зынгьи. Абзираква уымазтӏ, абаза хъацӏа, бзирала зыхьыз ауагӏа зырхӏвауа. Згӏвадара уымазтӏ, абаза хъацӏа, зунашва пшдзата хъара йдзыргауа. Згӏвадара уымазтӏ, абаза хъацӏа, зунашва пшдзата хъара йдзыргауа. Ахъацӏа данхъацӏу адуней бзихитӏ, мачӏхитӏ хъажгӏвыжра, хьа, гвыргӏва. Ауагӏа тшадыркӏылитӏ, ауат йайщчва црихитӏ, рнасып дута йацбзазитӏ зымгӏва. Абзира. Абзираква уымаз, абаза хъацӏа, бзирала зыхьыз ауагӏа зырхӏвауа. Чвгьара уымаз, абаза хъацӏа, зунашва пшдзата хъара йзыргауа. Агвыгъа сымамкӏва йайситӏ сынцӏра, йайситӏ сынцӏра йсхъазыта сара. Араса хьамата са зны усырсуа, схъвмарракӏ апны хӏачӏвашван. Схъвыцра уа уалалыз пхыцква угьрылцӏуам, уазхъара уазсызхъашваз. Щта хӏабзибара, айъазагӏвхара, гӏайда хӏанышвуа хӏара. Йуасхӏвитӏ слашара схъазы абзибара, айшта маргвыргъьуш сара. Йдырта слашара схъазы абзибара, айшта маргвыргъьуш сара. Агвыгъа сымамкӏва йайситӏ сынцӏра, йайситӏ сынцӏра, уабаъу уара? Абара пшакьаква рабжьы макъымла хӏынасып ашва гӏанаг. Уылахь уазыпшгӏауа гвала пшдза уыма, угвышхва уахӏбашвха уазгӏайтӏ. Щта хӏабзибара, айъазагӏвхара, гӏайда хӏанйама хӏара. Йуасхӏвитӏ слашара схъазы абзибара, айшта маргвыргъьуш сара. Йдырта слашара схъазы абзибара, айшта маргвыргъьуш сара. Йачӏвата йкъагӏауа агӏабыртра, агӏабыртра йапшхитӏ хӏынцӏра. Ауаридада йарчӏвуа агьагьара, йхӏвахӏвитӏ гвыххыла зымгӏва. Йалцӏытӏ ахъвмарра хӏа хӏгвала апшдзара, дадрала хӏбзазара хӏва. Щта хӏабзибара, айъазагӏвхара, гӏайда йхӏызгӏайтӏ хӏара. Ай абзибара, хӏа хӏгвала гвыргара, уалазтӏ анцӏрала хӏуара. Ай абзибара, хӏа хӏгвала гвыргара, уалазтӏ анцӏрала хӏуара. Агӏамта агӏаншараква «Ауагӏа» радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.